الثار أزكى الزهير لله إلا الثار أزكى الزهير لله إلا Yes, we can. And what we have done it. Yes, you can. Algeria, Zmeran, Algeria, Khadmans, Algeria. Then a deuxième tour. Kourchi, Broki, l'Algérie. L'Algérie, l'équipe l'Algérie, خدم الاستوار. داك التيم زوارو في الجزائر تاع الدوزيام تور الجزائريين كاع فرحان. فرحان في افليكس بلواكي خدم من ليكيب ناسيونال الجزائر. اوني باسي نعدى الدوزيام تور لا كوب دي موند. نسد ان تور اون شونس باش عندنا لا فونجونس بوكادني إنجلند 82 خلع عن التنس الموغ لي زوتريشيان نسعى لا شونس تورا باش عندنا لا روفونش ان هاد سنتنا ان شاء الله عندنا لوك لي زالمون سنتنا ان شاء الله نسعى ان شونس باش انا دير لي كارد فينال هو فا فا نزمر انا زمان زمان لالجيري زمر لالجيري مكت لاعب مالات بغا نسعى النيف نسعى لي كاباسيتي نسعى لي جواري كلاقون باش انا دير الكارد فينال لي زالمون امشي امشي دنانا في لي روس الدب الروسي ياكي نغل نغل فيت يغرد هذا الفار الروسي اللي زال موتانين زمرا سن ان شاء الله حفاهم تاع الديره هكينا غندينا كنا الجزائريين كلشي مبروك علينا كلشي مبروك لالجيري تاع الدوزيام تور هسيكي البوسيكي فاد نهضر في مسير تاكي عندنا وكره لي زيكسبير عندنا وكره لي فوتبول لي زونسيان جي اس كا وكذا اكس مانا ديف كان شويه ناناليز في ليكيب ناسيونال كي تاجدا تاكي نحللوش ليكيب كي ايدي سوفاغ نوطرون كاع جديدنا ان شاء الله هذه الفال الاخيره كان استعرفت باش انا دير لي تور بروشان تي لا كوب دي موند كات خمد لي ستوار كثر يمكن ديرنا لاجي تربع لا كور دي سود كاتا دو سيتي اون سيتي ديجا ان اكسبلوا نو غان لاتو غان خمر شنو لوك دروس نعدا الدوزيام تور عندنا كلشي مبروك علينا وان بداو لنا لوك دا كيماتنا ناصر جودي ناصر جودي دي لا يلا قاعد دي قمنو كد ناس سكايب ناصر زول فلاك السلام عليكم ناصر زعما سلام ناصر هاد السلة ما تسل
اسف لك نصر، مرحبا بك. يعطيك الصحة سالم، مرحبا سي سكون. لك يا جماعة نصر، هذا نغمس المغربية وثاني ستان اونسيان جوال لا جي اسكا. قمتنا نصر جودي، كلشي مبروك في لنا، كلشي مبروك في لكم، كلشي مبروك في لي زالجيريان. عدات دوزيام تور، لو كان هاد تسمع كان هاد في كثر مغرينيك اون كالك مو، ام كنتو فايض ليكيب ناسيونال ديال الماتش كي كونت لا روسي، ام كنتو ولا الماتش كي؟ يعطيك الصحة سليم، ثم زواروت ونديني كلشي مبروك ولاد نكيني تسليم عيوب في الاول، كلشي مبروك يوكا في الجزائريين. سايتي يعني ماتش يوعر مليح مليح، سايتي تري ديفيسيل لي زالجيريان خشمنس العازمة مقروث ذا شو يلزيتي سوربري سلو لو بيت دو لا روسي. لا روسي تكشم تزرى باللي الا قتربح الماتش ني باش تسعو لي شونس تروح يعني لا بروشين ايتاب. لي زالجيريا كو ميم قمن قمن يعني ديال الماتش، ايزون سوفير شويه. جو فيليسيت مبولحي كي ا سوفي ان دوزيام بوت كي ايتي فريمون ان دوزيام بوت تري فالابل. ذا شو اي ولا جي في بلي لو جو اي نيتي با اوسي اوفونسيف ام حين لعب وكذا لا كوري دو سود. نوتر جو il était un jeu plus défensif. On faisait des contre-attaques, mais les Russes ils ont compris que chaque fois fait goalie Narjubor avait tapé le ballon, on voyait les Russes. Narjubor, Brahimi Vadine. Brahimi, il était dans le milieu, mais fait goalie. Zaran avait tapé le ballon, il crée des espaces. Parce qu'il dribble, mais Brahimi, يعني, il a dit que c'est un joueur de hors norme, c'est un joueur يعني, qui a de la vision d'il jeunesse, c'est un joueur qui est organisateur, il récupère le ballon, il organise, et quand يعني, des joueurs comme lui qui peuvent tenir 90 minutes, parce que voilà Brahimi, à la deuxième mi-temps, on voit que le rythme il diminue. Donc il faut. Contre l'Allemagne, il y a une gérance du physique. Il est très très bien parce que les Allemands arrivent. C'est une équipe, c'est une machine qui fonctionne de la première minute jusqu'à la 90e minute. Donc il a qu'adnini. L'équipe nationale, si elle a une chance avec l'Allemagne, il faut qu'elle reproduise des choses comme la Corée du Sud. Il a qu'adnini un pressing sur le ballon. Il a qu'adnini un travail de toute l'équipe. C'est pas facile de tenir 90 minutes dans des conditions nzarabli, hmelhal, le terrain. Surtout, ça n'a pas aidé l'équipe nationale parce qu'il a plu, il y a eu des fours. Donc le terrain il était lourd. Et nzarabli, les Algériens ne sont pas spécialistes dans des conditions comme ça. Donc il faut essayer de presser les Allemands. Ils ont des faiblesses, c'est une faiblesse de la défense. Nous avons vu le joueur Xelhaven de Arsenal, Mertesacker-Ni, c'est un joueur qui est très fort médialine quand il y a des coups francs, quand il y a des corners, mais il est très faible, il n'est pas un joueur rapide. Donc Slimani, Nar Figoli, Nar Djibour avec le rapidité, ils peuvent créer la différence. Djibour Vadin, c'est le Nassar, Donc il a qu'adnini belli les Algériens, il faut qu'ils carouavent, il a qu'adkchmen avec l'esprit mkchmen des le match né contre la Corée du Sud, ils n'ont pas le droit de reculer, parce que si on recule, d'abord, ce n'est pas le jeu algérien de reculer, de jouer derrière, parce qu'on va donner la chance aux Allemands de dominer, la possession du ballon. La Russie, l'Algérie, elle avait 47% de possession de ballon, alors que les Russes, ils avaient 53%. Donc, on a vu que les Algériens, ils étaient يعني, en difficulté. C'est un match qui était difficile, mais quand on va analyser le match contre la Corée du Sud, l'Algérie avait 63% de possession de ballon contre 27% contre la Corée du Sud. Donc, il faut analyser tout ça. En même temps, il faut analyser les Allemands. C'est un des joueurs clés.
très clé de l'équipe nationale. Si on arrive à se, yani, à prendre les joueurs, ne pas les laisser s'exprimer, on aura beaucoup de chance. أجمعنا ناصر جدي يا مارشي غالي فاتق كانوا كنا الدغال غورك خطان ساق مثلنا حسن مو حسن نيتو عمارة وقت عندي البرازيل أنا غمس أجمعنا حسن نيتو عمارة زوج فلاك وسام عليكم أجمعنا مرحبا بك أستاذ حسن نيتو عمارة دابور سفمان عندما كمان vous avez fêté la victoire dynamique تاعش روك لي سيبورت لي زارجيريان كام هي لي بريزيليان دي ناس كلانو كد ليكيب ناسيونال اسك سيبورت ليكيب ناسيونال حكوا لنا دام كثير لامبيونس دي ناتورا اسمع زوج دي لو بجي بجي سليم ولا زوج ادي لي لي زارجيريان دي بريزيليان دي بيوك سبورت ولار دي نو اتخوس لما كي سبي تشون با دي بيزي ايزون لا شالور كم يزال جريان غير في دي جون دو فات حمل الهول حمل البالون في دي جون فريمون اي سون شالورو يا كيون دونا ابري كو يجي دات مرة باس ما داس لي فاكونس كو سلام لي هيك تاع لي كلا كو انت كي تسعي سي باريس كباراي دونك سي سون با دي بيز با فورسيمون اكسبيرونس باسكو كالك بار اون نحوس شويه في مراجعين لوروب اما تمو الامريكا انا ما ولاش طوح عليه On ne constate pas de différence. C'est des gens chaleureux et puis c'est des gens. Et quand ils aiment l'ambiance, donc les Algériens, les supporters du Sénat, les villes, les villes, la fête. Donc avant le match, dans les bus, dans nos résidences et les hôtels, donc les Brésiliens, ils se mettent dans ce décor. Ils se trouvent dans ce décor Ils nous apprécient. Oui, est-ce que vous avez donc des nationaux les Brésiliens sont plutôt supportés, ils ont la sympathie les Brésiliens, les Algériens, les Nas, que l'Algérie a la sympathie les Brésiliens, donc les locaux qui achètent des Nas de Argoron. Non, qu'est-ce que les Brésiliens, par exemple, tu as joué contre l'Allemagne, est-ce que c'est mal de les Brésiliens disent que l'Algérie a supporté l'Algérie dans le match né? Avant de Marac, les Brésiliens ne sont pas qui à l'Algérie. Avant de Marac. Parce que déjà, on va jouer à Porto Alegre. À Porto Alegre, on a joué déjà contre la Corée. Et mais ça, le match contre la Corée, il y a une fête. Il y a une troupe de musique brésilienne, c'est les Saxonais, c'est le Winner. Vraiment, c'était une fête. Moi, je n'imaginais pas que ça. Ça allait se passer comme ça. Donc déjà, ils ont une bonne image de nous. Donc pour eux, c'est une découverte. Ils ont découvert quelque part des supporters algériens à faire vers le côté festif, donc donc j'imagine qu'ils vont être au côté des Algériens. كونتر لالمان هذا ريجيستا دي سي سافي بريا بورسكي دي سي انا امكتاشين تورا دينا لي سيبورتر الجيريان يروحنا البرازيل زرا الباكاج ني خلصن فلاس خلصن بور تروا ماتش تورا هنا عندنا دوزيام تورا امكي نخمن لي زارجيريان دينا اسكي لا قد خلصن كثار لا اسكي سان كوفير بار الغوفرنمون نعاون الحكومه نعاون دينا باش تغاسن خلصن لي بيرجمون الماكله رجاء سليم أكرم زادين حاس الجيل دونك نراجعين ونسوي لا بريس دونك actuellement nous n'avons pas reçu aucune information auprès de part du partenaire qui organise le voyage algérien à savoir Touring Voyage Algérien TVA donc nous n'avons pas encore reçu quelque chose d'officiel comment ça va se passer inscrivons Donc, bon, on se contentait du communiqué l'opérateur Nimobilis plus Oridou qui nous envoie aussi un communiqué des textos pour nous dire ils sont en accord avec le ministère de la Jeunesse et des Sports. Ils vont prendre en charge le séjour des Algériens pour le deuxième tour à Guinée, le week-end final pour voir assister au match Allemagne-Algérie. Mais c'était juste ça. Donc après, nous n'avons pas encore reçu des détails. Les détails, comment ça va se faire, dans quel hôtel nous serons hébergés, et comment, et tout. Donc cela, nous n'avons pas encore reçu. J'espère qu'ils vont nous communiquer après. Hein. Est-ce qu'on peut s'entendre Ça reste toujours comme...
اي اسكو بس اطون ترى النمبر لي زارجينا ترى دي وضع ادي ادي مغور هاد الحق لي زارجينا ني اظن ردينا والسنه اسكو زمرنا رجو هاد الحق اكثر لي زارجينا ترى اه نو نو سا ميتون سليم سا ميتون لي تريك دو كارت دو فينال فا 8ème دو فينال سي ان ماتش كي با جوي دو 30 دونك اوني ديجا اوني لو 26 لو 27 لو 27 دونك بون 3 جور 4 جور il y aura le deuxième tour. Et puis, écoute, c'est une opération très lourde. C'est pas une simple balade dans le parc à Sadiq. C'est une opération très lourde. En ce moment, tous les hôtels sont complets. Tu sais qu'on est hébergé à 200 km de Curitiba. Là, on est à Comburio. À 200 km de Curitiba. Donc tu imagines pour trouver les tarifs un peu Imstohan, et trouver l'hôtel, lieu d'hébergement, on était obligé de. Donc le club était obligé de mettre les supporters algériens dans des stades où l'Algérie joue. Alors, on a fait 200 km le matin hier, on est rentré à minuit à la guerre à tu imagines, à minuit de l'Hakala, on est à Combourg. Matin, 200 km soir, c'est pas évident. Agmar Nahassan, un dernier question. Le match. كمل سمحي كاش فات دينا في الماتش؟ يا جد الماتش بونادي سميث بورتو أليغري بورتو أليغرا كونتر لا كوري دو سود يا دي سيبورتور كي سون فوني دي بيلو أريزون تيرار سان باولو سان باولو 25 كيلو دو روت شو إيماجين دونك pour prendre les supporters en charge pendant 3 jours, le rechercher, chercher le lieu d'hébergement, parce que c'est pas des avions, les transports ils croissent. Tu décales les vols, il n'y a pas de problème, tu fais un décalage, d'autant plus que c'est à l'Algérie, donc ils font un décalage, ils vont décaler les vols, il n'y a pas de problème. Mais c'est l'hébergement et la restauration sur les lieux, c'est pas évident de trouver comme ça au bout de pas c'est une opération qui nécessite du temps pour la gérer. Bien sûr, Famak Hassan. Oui, Hassan. Famak, avant qu'on ait en quelques secondes, qu'on ait dit أمك ليزار جيناتور هذه الناس كي الكاروا فريمون قولا ونسنكم كونز مرا انا دير البروشين تور ونربح ليزارمون اسك ثورا ونا توت لي شونس و سي بوسيبل أمك قارص لونجليز وي كان Veuve, Saline, personne ne s'attend à Guinée à se combattre l'Allemagne. L'objectif, autant qu'on est pratiquement, on est de l'avis de l'entraîneur de l'équipe nationale qui a fixé l'objectif d'atteindre le deuxième tour. Donc, tous les supporters d'Agon sont contents parce que c'est historique. Donc, il ne faut pas être gourmand, il ne faut pas se faire des illusions. On va jouer contre l'Allemagne. C'est une grande équipe qui n'a perdu aucun de ses matchs durant la première phase de la Coupe du Monde. Donc il ne faut pas se faire d'illusions. Les supporters sont satisfaits. Ils sont satisfaits de ce résultat historique. Je dis bien historique, à savoir la qualification de l'équipe pour la première fois. Au huitième de finale. Les Algériens disent ce qu'on souhaite. On souhaite même on sera éliminé. Ça sera un score honorable, c'est-à-dire qu'on ne sera pas humilié par 5 nations du حسن نت وماركينا ثان ميرتيك وبارك الله فيك يعطيك الصحة هذا الملك عقليك ديال البرازيل ثان ميرتيك في مغلية كينيك يعطيك الصحة ساق مثلا تيغيلت مهدك اللي وكذا فراينا ستاندارد بتقديم انترناسيونال سي الجزائر اك مثلا مهدك اللي زول فلاك والسلام عليكم السلام عليكم السي سالم مرحبا يا سيك ثم زورت فا اسلا ثم اغنيك اون طونك اربيتر انترناسيونال اشد نادي لاربيتر اللي حكم من الماتش لالجيري لا روسيا اسك فو بونسي كوم كوا الا في ان بون بولو الي تي جوست الى لي ديسيزيون سي الهانت نا كوم مي لا في دي زيرو يعني على كل حال من كل الماتش يا تي جو دي زيرو داربيتراج مي ليسونسييل سا سلام تاك اكنيز نا جو بونس كو اكسيس ان بينالتي سليماني Les débuts, les Wakilans, il a été retenu par le maillot. C'est un penalty flagrant, yani. Mais Slimani, c'est-à-dire, il n'était pas
un Grec de Néris, il n'était pas malin, il avait l'air tendance. Il a essayé de continuer le jeu, ce qui a fait que l'arbitre irait derrière lui. Mais donc, on bat le ballon et Rojas. Mais je pense qu'il a frustré d'un penalty. Ad Nogala, tu as dit que les Russes ont dit que il y avait laser fon le gorn le gardien nsun avant le but كش ان طونك اربيتر سكت تحس يعني يا في ان فورت ديال الوقت ني او كي فالي لاربيتر دي تدخل ما نسى في لازر قف ان الاربيت لازر سا فيان دي تريبين سا بيان سور ما قدا ما قدا لاربيتر يفاق مي باريتي لو جو هادي الزرام كلام مي بابا اش اش يخدم ما قدا لي لازر سان دي لي تريبين لا يبريان سار اسك تجي تجي السبا في البيت ني يمكن تقال لي روس اسك زعماتني لي السبا و سي بور سا خصان لي روس Non, c'est pas, mais c'est pas, mais tout le temps, il est matché qu'il m'a même dans les lasers, il m'a cherché, il butine, même les autres matchs, les autres buts, c'est pas tout, ça existe pas tout, dis-là. Même la FIFA, les fédérations n'ont jamais sanctionné une équipe pour cette. Pour ce genre de comportement de supporters. En tant qu'arbitre international, je suis sûr que vous avez arbitré les matchs d'Azaïa, les matchs internationaux, toi, l'équipe nationale. Est-ce que tu as dit que l'équipe nationale est une équipe qui a été fait C'est une équipe qui a été fait par rapport à les équipes les Algériennes, l'équipe nationale de Qadimin. Est-ce qu'il y a une différence de niveau كيني على كل حال كيني شوي دلا جينيراسيون 82 82 86 génération d'autres joueurs ou là, mais l'équipe de 82-86 était vraiment très forte. D'ailleurs, Zaïa, c'est une équipe qui a gagné par la force de caractère, par la volonté, par mais il y a des joueurs, il y a des bons joueurs quand même, mais vous savez, c'est dommage que, parce que l'équipe bien Turin, ce sont des joueurs qui sont en général formés en Europe, en France. C'est dommage qu'en Algérie, on n'a pas de centre de formation, bien que ce sont tous des Algériens, Hamelin Temour, Tchkombatin Absemour, non, mais il aurait il nous fait une équipe de guerre. Qu'est-ce qui a fait la force de l'équipe de 82? Parce qu'à l'époque, il n'y avait pas les dates FIFA, le match amical par exemple, une fois tous les 6 mois, on a un match amical. Kouli Daguir, en 82, ils ont fait peut-être une vingtaine de matchs amicaux avec des grandes équipes étrangères, plus les regroupements. Ils sont tout le temps en regroupement, ce qui a fait leur force. Donc, ils viennent à un regroupement tous les 3 mois, tous les 6 mois, juste les dates FIFA. Et alors, les joueurs ou l'avenaient ensemble, ou mieux s'aimaient ensemble. Donc, c'est un peu ce qui a fait un peu la différence. Mais ils ont compensé ça par la volonté, par l'amour du pays. On les remercie. برافو بور سي جون تيغيلك ما عندك لي وقت فرايا قديم ستانر بتقديم انترناسيونال سي الجزائر كي نعطيك الصحه وثاني ميرتي كي مثنا نساق ماس الفرح مقرن ساق مثنا كمال عبد السلام وقي ذا مراي انا ذا جوار قديم الجي اس كا سي تي زي زو كمال عبد السلام السلام عليكم زف لك كي مثنا زف لا ولا زلمه وقي سلم مرحبا سيك ثم زورت فاس لا ثم اغنيك لو كان تفكر شنو نمتي تاناليز لا ديفيرونس اونت ليكيب ناسيونال لي غينتورا كي اريوس تاع واحد دوزيام تور لو لي زيكيب ناسيونال كي اون سي دي ليكوب دي موندي غادان مي نون باريوسي تاع كي تيكل تم زورت انا عدل دوزيام تور اشو لا ديفيرونس كي جان ليكيب كاع تاع دي بارابور تاعي راسك خاطر سي لي زيكيب ادفيرس كي سون بلي فابل نا سي نو كي سون بلي فور
Donc, je pense que la différence entre l'équipe Egean Toura, elle a beaucoup plus de moyens que l'équipe Nzif. C'est une équipe soudée qui se donne à fond sur le terrain et qui joue surtout pour le pays et le drapeau. Hein. Une soirée, c'est Golner, c'est une maranite, un goul, c'est pour ça qu'on a fait de bons résultats. En tant qu'ancien joueur, est-ce que l'entraîneur est bout de la Hajjad Jdid et il a fait cette trace de l'équipe nationale? Est-ce qu'il a une différence par rapport à les équipes néerlandaises, par rapport à l'entraîneur Kadra? Oui, il a apporté une autre mentalité. Il faut une autre mentalité, les entraînements. Il a inculqué le professionnalisme des joueurs à Geng et Kad en main. C'est pour ça que il y a une grande différence entre l'Afrique et l'Afrique. Par exemple, ici, le 82, c'était des individualités. Il y avait les Fergani, Majeb, Loumé, Wahalfin, ils pouvaient faire la différence. Cela, c'est un groupe. C'est un groupe qui se donne à fond. Et le résultat, on s'est qualifié pour la première fois en 8e finale. Abdeslam, est-ce que tu penses qu'il y a un problème de la défense? Est-ce que la défense est d'ailleurs chose par rapport à ce qu'il faut pour avoir une bonne équipe complète? Je pense que l'accent central est fébrile. Sur les côtés, Rouleur, Mandé, c'est bon. L'accent central, à mon avis, il y a un manque de coopération. Je pense que c'est le point faible. D'ailleurs, autrement, sur les côtés, dans le milieu, en attaque, c'est bon. Le gardien, c'est une très, très bonne Coupe du Monde. Mais l'axe central, c'est le point noir. Là. L'axe central, c'est la défense avec Hosson. Est-ce que خصنا لي جوار سي لونترينور كي نا با يوتيليزي لي جوار قلقا بون دي لاكس ديك ساعه سي لي تعب وقراب وقراب ترا اي دي اون فان دو فان دو كارير اي لي با او بوب انديش بقى لما ك ك حليش سي دي جوار دو سي دي جوار فيزيك بالايريان اي سون تري بون. Mais il y a de la relance, sans dénigrer, sans critiquer. Il y a mais l'axe central est défendu. كمال عبد السلام وكذا ذا مرة قديمنا ذا جوار قديم الجي اس كاس تي زي وزاك نعطيك الصحة وتنميرتك كمثنا. سلفرحان قناة ثانية ساك مثنا كريم دودان وكذا معروف ذا مرة ذا تان اونسيان جوار جي اس كا كريم دودان زوف لك وسامعك مثنا. زوف لك وانا نقول لك مرحبا سيكا مرحبا سيكا ماس دودان. شنو فاش خاطر نهضروك ديونا سي البرازيل هناك توري سيبورتر ديالنا هناك كاين ديسون توري سي ان بونوس نفرح في الريزولتا كي ناتون باس كون فا اون فا باسي البروشان تور كتشيني اسك يعني ان طونك جوار اسك تحس لارجيريا لي كابابل تربح الالمان وتعدل دوزيام تور اسكو لي كاباسيتي فيزيك نا تكنيك باش انا نربح لي زالمون. Tout d'abord, on tient à féliciter l'équipe de la qualification des historiques. Je pense que c'est vrai que le fouille même il sera du match, il sera à deuxième tour. Personne n'a misé sur cette équipe. Mais là, il dit après le premier match, c'est vrai que ils n'ont pas donné à fond, ils n'étaient pas au point le premier match avec la Belgique, ils n'ont pas fait un grand match. Ils étaient, moi, je pense, beaucoup plus c'est psychologique, et ils avaient peur de cette équipe, c'est pour ça qu'ils n'ont pas pu aller. Mais je pense après le deuxième match contre la Corée, l'équipe algérienne est revenue de loin. Et je pense qu'elle a joué le meilleur football. Et
et puis Evalé, bon, c'était un match plat, et puis ils ont, c'est une continuité du de deuxième match. Ça, la clé une qualification. Mais maintenant, le match avec l'Allemagne, je pense, le football, c'est pas une science exacte. Ce qui fait, on peut le battre. Mais, chose est sûre, il faut pas oublier que l'équipe allemande, c'est une grande nation du football. Je pense, on est tombé sur un grand morceau. Il faut bien préparer ce match. Mais dans le football, tout est possible. يعني نون با مونتري بوكو دو شوز لي زامريكان فحنت 1-0 ديفيسيلمون والغانا خدم ماتش نول ديفيسيلمون يعني ايدينير لالمان سي كوم سا شاك كوب دي موند ان مونت ان بيسونس ما جبونس فو با باسكي با سو برانسيب ك لالمان لا با في دو غران ماتش البرومي تور هادي مي سي ان ايكيب كي مونت ان بيسونس vous allez voir le match qui compte en Algérie, ils vont tout faire pour me battre. Je peux, pour eux, c'est une revanche. Le match de 82, c'est une revanche pour l'Allemagne. Ce qui fait, je pense qu'ils vont aller mieux le faire. En tant que joueur, je n'aime que Amk Tswarada, comment c'est quoi le conseil de ce joueur? affronter le match avec quand même que je me retire, c'est quoi la mentalité, c'est même que la clé à bâche à la avec je pense les Algériens côté psychologique ils sont bien préparés. Après la qualification, ils n'ont rien à perdre, pas mal, ils n'ont rien à perdre, ce qu'ils vont, il faut qu'ils jouent leur football. Le football algérien, on le connaît, c'est les petites passes, sur les côtés et tout. Ce qui fait qu'on n'a rien à perdre de huitième finale. Et on va jouer contre une équipe, quand on dit l'Allemagne-Algérie, il n'y a pas photo. C'est une grande nation du football, les Allemands. Ce qui fait nous, on va choisir sûr que les Algériens ne vont pas les craindre. Une seconde mère. Psychologiquement, ils sont au point, les Algériens. Ben, qu'est-ce que j'ai. Je suis au Gaza, que les Algériens ne vont pas récupérer d'ici le match à vie. C'est côté physique. Je suis au Gaza, c'est tout. Mais sinon, psychologiquement, les Algériens ils sont prêts. Allô? Allô? Allô. قلت الغانا بشيرة أبقي معك كذا. سقاروس مي عطاس
l'équipe complète, Sven, c'est le gardien, il essaie de s'élever, attaque les actions, c'est la défense, ou là, ou à Dakaran, il y a une défense, on a trop, donc il y a le point faible dans l'Algérie, voilà que l'entraîneur de هذه سيادي خم الحاجة في تمثيل تاكي بصح با ابار وي كذاكي نسى لي كاباسيتي نسى لي جوار فغولي ابراهيمي جابو سليماني سوداني وكذاكي سي دي جون نسى المستقبل مقارنة وكيز مانا دي وين الجزائر هذا الزداد نسى لي زالمو كي تام كي درنا لي زالمو ستان كرو مورسم كي دهضرنا وكي دينا نغورنا و فاس لافت موني تاكي فقدا كي لي زالمو كي مثلا مولود عبود وكيم كي درنا هذا مرة قديم سان جور اونسيان لا جي اسكا مولود عبود ازول فلاك والسلام عليكم عبود. ازول ازول لكم سبيريت دوك لاشين وين التلفزيون المغربية. مرحبا اسك عبود ثم زورت عبود فاس فاس لاك شنو ثم غير كونتون كونسين جوار لو سيبور لي سيبورتير لا شوز مال داون لي سيبورتير زيادة كوني مورالمون مش كتشكي مارو تيران وتولي من لي سيبورتير كوسان سيل الجيران مال البرازيل باش يكون سيبورتين اسكي زمان دانو الحاجه اللي ضار نون باش تلعبهم كثار وتلعبهم ميور جو اسك سا بو يدي لالجيري كونت الالمان بيان سور بيان سور ان فارجن ان فارجن هنا يوم يقارن ان يورا لويس 12 ضد الغبار ضد الدوري مرة انت غير لويس ان يورا لويس 12 خاطر يمكن تكلفوا ام راحان ان يورا لنا بعدهم بعد مين تلقى تموت النار ولا في البرازيل سار البرازيل سار وكذا تكنا فوز أو حنا تشك روحا وأما شيء شيء جاي لما وكذا يوصل شيء فرنسا أما وكذا يروح شيء مولا من المرا روح عندك وكذا أدعى ولن ترجع تعال لو تموتنا توسن الشيبوتر جاي توسن الحرارة سنس سنس الحب اللي تموت سنس الحب الإعلام باش تجي تجي تكنا افوز مقرحه ني تبع تاعنا نوتي ميورا رغم سكسات ميورا تبع تاعنا نوتي سكي انا كي ني انا بحاكي ناصي ميورا كي ني انا شو انا كي المن دا لي شي بوك تاع خط الظلام كي انا صراحه خط الظلام بدي تكنا افوز مقرحه ما تولد لي وين وتم شوار تي ني تشيل جيرا مد اي انا بالبرازيل لان وكان في الظل ني شو بي ني وكنا نروح لان وكان لي تشاتي واش ني تشيل لان وكان هذاك انا قد إلى قسنا من فنش ميلتي وكذا كي قاس بتفاهم وكذا كي قاس بتكنفون وكذا كي قاس لعاونين إيوان بتمريني في الألمان زما هذا كي لغطا سات يرنين الوجة بإلان بنا وكن أدعاونين في الغطا الناس وكن ناس الكنافو دم طرحا إمي بتمريني تكون الألمان أتورال في كل تجي ماتشين تبسلت بكلاس مولا تبسلت وعادل في مليني نبدي كذا كي ما طولوا سحري شبيسين على حالي شبيس ثمانية تبسلين ما قالوا صرومي في ديليميناسيون ديريكت باش تشوف شي ماتش يا تاع الحظ يا تخسر ولا شي ولا شي ميلين تاع من بعد تيجي سورتو سورتو كما تنعي بود وقد سوليون سي البرازيل لك امام لي بريزيليان ثورا اي سون سامباتي تري سامباتيزون افيك لي الجيريان و اي نو زاسوري كوم كامام الماتش كونت الالمان سي لي بريزيليان دينين ديال الجهه الجزائر و سيبورتي لي الجيريان دينا خطر خطر البرازيليين لم يأمس مولا مدينة لم تسيني تربويا وما قارن كيف الشي وين تربويا تمشطح وكان هو تقرأ يقول يقارن تربويا تمشطح خطر فتزع تزعجل في النغم كموت من الجير لتقلع سيريس الجير فروح أما كنت فتزع تمشطح ثم لما كنت سكان كد ولا ريكرسون يعجب البرازيل خطر تلبع تغنو في الجزائريين لازم انت واخي تشوف انا تصل ترجع في البرازيل هذا تدخل ظل تموت في البرازيل تقول لي مين ترجع تكي تغنو تسكت افوت كرزن واش تكي البرازيليين ادسكن المعاوله تبقى راح ترجع تغنو ويملو الى قد شفع مظاني الى خطر ولي لازم تدخل ظل يسن شوالكي ويانو البرازيليين ادسكن المعاوله تبقى راح ترجع تتغير خاطر المهنيين ماذا بهم ترجع في الالمان ادفع شكورال ولكن تموت من الجزائر هذا شيء سهل ماشي ترجع في الالمان. ادوغلا غير الجهه قال ليكيب ناسيونال لو كان تفكر شنو البرونستيك اللي كان كتوري الماتش كي كونت الالمان يعني اسكن ساعه شونس مرة نرفاح انا ساعه بتي برونستيك في الماتش زاد انت بخوضه زاد انت بخوضه يمكن كل ولاش وزبابات البرونستيك وين يلعب انت بخوضه اذا راب ليك
في مليليت وتكفو يا راه على ما يصفروا الفراي في مليليت تاك يا راه على ما تكفات مليليت شو كان اللي في مليليت اللي كان كاين سورا المورال يعني الله بيولاد الجزائر يكوفريا بلوك يعني سورا ومن اللي كفان تسوي لها في وقت القبلين تم تسمية وانا خطر سورا بعد اللي خدمنا سنة فاكين بعد اللي خلافة حتى كنت تزورت من اللي تزورت تاكد بلجيكا وشنورا لا لا كم يقول بالحال مع نسنا فاكين من اللي تنكورا لا كوريا اكد روس كان جود مي كازل بعد مي تكشم براهيمي كشم الجابور كشم السليماني وكذا كيف كانت الحجة زيادة عمي فالبعطة غلول وكذا تم مغلين تم مغلين الالمان تم مغلين البويان نظن وتبدل اعطاف تموت من الجزائر خاطر تورا تونس مرة تولى تموت من الجزائر كيف تورا لم يتفكر ودمي كنزل تورا في الماكر بعد الالمان اتفك بعدين اتشاء تموغلين يقن اعطاف دوت النار خاطر تورا اتفك بعد الجزائر يقن ماذا نكوني اسكرات يا سنسياس بعد كل شيء دي بوليش نكوني الأوبجيكتيف يعني يسوين تربع طرناوت أدعى تنا تجيب تقول ترى ما كدا أدعى تنا تجيب تقول أي ناتي شنو كل أي سوى شو زمان غض من عنكيني أي زمان غض من عنكيني زمان غض منا زمان غض منا بالكتاب تربع طرناوت بعذل أنت كنت ميكل زمكتاب مولد أي فرابا ريتيكول خاتك نتخسر مولود عبودة مرارة قديم من الجي اس كاسي تيزي وزاكي نعطيك صحة وثاني ميرتي كاك مثنا وثانية قبل ما نحبس لعيكي البوسة قيلة قنس التامو غلية نجمتنا علي بالحسن علي تيبالو سي تيزي وزوكي معروف أرغونا دي تموت القبائل هذا ما رأي ذا قديم استانو سين جوان جي اس كا علي بالحسن أزوف لك أجمتنا أزوف لك بالحسن فاس لكني فرانشمون سوي تا انتريسي باش ادمك شنو شو اللي جوريك يعجبك اللي كما صرنا على قلنا يدي في كان انا زياده على ليكيب وجنا تاع انا دار دوزيام تور يمكن انا زلت لهم دابور جو فيني سيت ليكيب ناسيون اللي مدار دار دوزيام تور سيت امون الجيري زون بيان ريبريزونتي ان بو كمو دنا انا بلي زوار جو بونس ان كاين ان كي وادا سيت ان سور سو بور غري هكا اها اكسلا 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 فوالا انا دونك لي جوار سي ابارامون سي ان سور سو دور دي باسكو سا في 30 ans غني دونك لازم في غني ان سباتاجي اي البريميتور تاع دي ان في دار دي اس كنت غني هذا بوند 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 لا كاليفيكاسيون على دوزيام تور جو بونس كيني سي تو موند كي افي كونتريبيو ا سيت فيكتوار سافي لو جوار لو بلو يعني ابارامون على حسابي ولكني كي اكونتي بيان بلوس سي لي زاري دو دو غارديان دونك فوالا il a redonné un peu la confiance à la défense et c'est par rapport à ça je pense que l'équipe a attaqué hein l'attaque de la barre c'est un match mi gadal am zwaro donc ce qui fait ربح 4-2 contre la Corée et maintenant ils ont résisté contre les Russes ils ont arracher le match nul. Ah, est-ce que les supporters de Jerez qui ont le niveau les supporters qu'ils vont ils ont joué un rôle de deuxième joueur. Ah, les supporters de Jerez, j'en ai caché particulier à son endroit, ils sont toujours fidèles à l'équipe, ils supportent de bon cœur. Donc, on va aller Mais les supporters n'ont rien à dire. Un jour, je condamne un peu les dépassements inutiles. De France, Anna. Il a qu'à discuter, je suis à Edmond. Les dépassements gratuitement battent la Hadja, il faut les éviter. Tu es supporter, tu aimes ton équipe, tu aimes l'Algérie, il faut supporter, il faut rester dans un cadre un peu civique. Il faut plus dépasser les bornes. علي بلحسن وكذا مرة قديمة الجي اس كا على سيتي زي وزو يعطيك الصحة في مغلية كينا كذا كا بارك الله فيك عندنا وكاد تولينا عندي اون كوني فا 1 2 3 فيفا الجيري كل شيء مبروك علينا كل ليل دوزيام تور مازال لي زالما ولو مكيدنا نكرا يعني ستان كرو مورسو ستان بونوس مي ان شاء الله بوركوا با نزمر ولو لي زالما
اون بو لي باتر مي لا لا اوني فريمون دي دي اللعب الوقت دي الجورني الناس انت قاد الحون ان شاء الله اشكراتش وقاد وقاد قاد في كنت مغني نسناك حسن نيتو امرا سي البرازيل نساق مثلا وحدك لي تيغيلي توكيدا ستاناد بيترا انترناسيونال اونسيان سي الجزائر لي زونسيان جوان جي اس كامولو داي بود علي بلحسن كمال عبد السلام وكريم دودان وبيان سور اشكراتش مثلا ناصر جودي سي سكو خميسي عاد يسول سكايب باش عاد في مغني في الماتش كي كون وي او كون شكراتش اتاس بارك الله فيكم يتقموا كي نعطيكم الصحه اونكور اون فوا 1 2 3 فيفا لالجيري والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Get it to work.